Сибирьдегі асхынах чоннар тіллеріне чарыдылған ӱзінҷі конференция Чыылығның ӧӧн чардығы соонаң тӧрт аймах секцияда узарадылған. Оларның пірсінде пос тіліне ӱгредер оңдайлардаңар чоох парған. Анда араласханнар ӧӧнінде пасталығ класстар паза хакас тілі ӱгретчілері, ідӧк олған садтарының тоғынҷылары. Полғанының на пос опыды. Пилтірдегі ікінҷі школаның ӱгретчізі Лариса Чебодаева тіл чахсы пілбинчеткен олғаннарнаң 28 чыл тоғын салды. Программаны позы пасча, ӧӧн хайығны уроктағы нимес тоғысха салча. Аны тӱзімніг апарар пӧгіннең іҷе-пабаларның «Ынархас» клубын тӧстеп алған. Аның араласчыларынаң паза ӱгренҷілерінең хада ӱгретчі аймах экскурсияларға пар килче. Асхыс аймаандағы музейлернең пик палғалыс тутча. Андағ оңдайнаң чон тілін, культуразын хайраллап тиліт парарға пос саринаң улуғ кӱс сал парча. Конференция уғаа тузалығ практика саринаң ӱгретчілерге. Олар удур-тӧдір мында постарының чыған опыттарынаң паза чыған методика материалларынаң ӱлесчелер. Аннаңар сағынчам, полған на кізінің, полған на мында араласчатхан, ниме, ӱгретчінің хайдағ-да посха наа ниме алып аларға чарир. Но пу мындағ, ниме, конференциялар иртірерге кирек тіп сағынчам. Но піс позыбыс мында ікінҷі хатап араласчабыс. Республикадағы школаларда оолах-хызыҷахтарны хакас тіліне ӱгредіп, 257 кізі айғасча. Олған садтарында пу тоғысты 100 воспитатель апарча. Наука чыылиинда постың опыдынаң ӱлескен ідӧк Таштыптағы «Мӱндіргес» олған садының тоғынҷызы Маина Ахпашева. Пӱӱл ол хакас тілі ӱгретчілерінің республика маринда араласхан, финалға сыххан. Че ол марығда чиңісчі пол парған Ағбандағы «Василёк» олған садының тоғынҷызы Наталья Трунова. Ол мында 2011 чылдаң сығара тоғынча. Пӱӱл пастағы сығарыс итче. Городтағы олғаннарны хакас тіліне ӱгредерге полған на оңдайны тузаланча. Пістің программаның пу хакас тілі пір неделяда пір хатап ла иртірілерге тіп кӧріл парған. Но пір неделяда пір хатап саннай ӱгрензебіс, піс чиңіске пірдее читпеспіс. Анаң артых прай режимный моменттерде палалар азыранча, прай чоохтанчабыс хакас тілінең. Пӱӱн пістің ниме обедке? Первыйға нинҷе, ниме чіпчезер, айахта ниме чітче. Анаң че холларың чунарға паралар. Прайзы хада ойнап, хакас ойыннарын ойнап. Анаң на вот хайдағ-да чиңіске читерге чарир. А неделяда пір хатап иртірзе, салтарлар полбас. Сибирьдегі асхынах саннығ чоннар тіллеріне чарыдылған конференцияның тузазы уғаа улуғ. Ол ағырсымнығ сурығларны кӧдірче паза оларны пӧгер чолларны хада пірге тілерге кӧстепче.